tahandar sochir tangan jiktinana disalamar jirwa konsa tandar tombi chuji chanbi ba sambarando ba tamchidandar so ki aryan hai kadan lodon jinar kada turum dagdan me kanum tandra kanji danum chajambar tamchidir kada daqi Chirtana to Quardana Sai Lamaran Bochi, Dakishur Pamir Juni, Quadrin Chimburgoni, Gizonti. Arcason to Jing to Salda Solo Conzan Dorsimagara Keresa, Pamakara Jimba Nyekanga, Sozanam Nurtirtona Jatsaso. Quartier la manam la solvandi Zaunan zibi jandun chornita Tujilon torniam bim tongava Anarchutan barribi terjuchen Kundi chukr tobi lonchineba Timide wazir javla solvandi Keep shakim chindola gypsy tire Timide godzir yontur tuktirim sodo Wadosar lonchin namki nam jurupa Jigmidala bi shavla solvan de Pagban jiktina wan shig tugjian chil Drova tarala judbi te kunan chogo Dirset tondan alonchinan hamjurpa Jigmide jalvi mnyekar solvan de Shetar jalvi tribo jivala Nastar tribi wan shig khawar Sawan pamchak dungala rantulungu Jimmy Chujian Borosolva and Tomava Desania Boton, Mantraman Rongonsum Tomzadapa, Lama Des Chujiji, Tambini Javla Solva and Sam Chokotan Kurung Jerembamala, comes a Churkish Tombal Honchinapa, Nardanalon Zoba, Limdi itself. Virmidanga Borosolva and Tonjir Gombi Shanlava Senlapu, Semi Directon Jimbi Rangelaston Ram Gombi Trotzer Nipata, Harturim Yamasaba, Domizala, Momber of Shanchivuka, Quedu Tambi Jamson Sanzadapa, Asalami Javla Solvanti. Cosson to give Shinji love the solo, Tonji the Gombar, Tobar Shinji, Rexalon Kijan come Salapi. Choose the Domitum Tan your baton, comes a Churki or Shigho, Tim Chotan Barnay, Gibson Jean, or New D. Tandri Jelso Quarta the name, Choman Sosoron, Calachurtonaba. Tartugorjin Chansaran Gomzadan, woman Chuji, Poptana, Tirsum Sergi Kanjingo, Nida, Ransom Chirkung on some Tomzadapa, Sel Lama Namla Solvan, Shertarzon, Yelna Tabata, Nastar Zimbi Simni the Tulvata, Varto Sarango Kibar. Tirsum Dirsanam Ji Tuji Chendira Jida Tulaver Shenji Lo Namkatam Yambi Simpson Tamchi Tonto Yanto Brazobi Senji Kevzi Hirnada Damba Chabdor Dorjin Chanchimbo Comporkets in Daniela Topersha T Topersha which is the Zobachimbo no Chinetic Mundu Tree Kanzon Lami Jalon Zumdin Dani Janin Chapershi Bana La tonton, j'entends du temps, sommes au balai, titambo, son niba, j'entends Shabak Kamien, Delana, Tomoshi, Mondroda, Tamanang Mondroda, Niamlan, Musical, Nilam Poetatan, sommes au balai, titambo, la tangerni bracavatan, Tsemartabatan, Corinir mitan, les Jimditan, Harry Payantan, Filin Tambatan, to your balai, titambo, tambo, tangerni bracavitilla. Chenyam Binyan certain catch a Chujeram Barnio Bali, Titombo Chenyam Binyan certain, Conde Soneta, Terran catch a Chujeram back Camianos. 给你但根本上是其他但根本上是这位新相容之价值，
愿尽虚空之际，有情父母，即生正德，四生五智之金刚持的果位，为之大圆满，隆尽心地，潜心引导文，普现上师言教，与潜心备忘录相结合而宣讲。此又分为授义、论义、结义分三。授义宣讲完毕，今天所宣的是论义。论义又分为共同外前行、不共内前行，修持正行之之分接近往生法分三。而今天所宣的是第一又分为下面人生难得，寿命无常，轮回过患，业之因果，解脱利益和意志上师分六。而今天所选的是第一就是下面难得引导。下面难得引导同样分为闻法之方式和所选之法之次第。闻法的方式已宣讲完毕，今天所选的所选之法。我呀，打别人个Khasa Chutiramba, Tamjurni Berkavi, Chidala, Mo Tarvala Sambata, Chaperti Chunjurwala Samba, Niki Huila Samba, Tonti Chaperla Samba, Ton Gio Pale, Titombo, Tamjur Mo Tarvala Samba, Chaperti Chunjurwala Samba, Nigata Kond Shet Sarsonri. 다 대른 그 값스 다 따라와 제ton 주로 저 담줄 저지 마츠는 그다 금친 침볼 혼친 람좀 그 입진 졸리 송요 바 차르송 찐지 먹음바 남바 제ton 리치 로이 먹음바 남바 제티 완타 마지는 그 고너리 송요너리네 다티 차르송 찐지 먹음바 남바 제타 리치 로이 남바 먹음바 제 능그 담본 차르송 찐지 먹음바 남바 제타 카르스 콘도 탄스네 테란 리치 로이 먹음바 남바 제타 잠보 뜻샤바 갑디스 而今天所宣是所宣之法之次第，也就是下满难的引导。那么此又分为四为本心现象、四为特法圆满、四为难得之语和四为数目之差别分四。而前两者就是四为本心现象和四为特法圆满已宣讲完毕。那么就是把现象10种圆满，也就是18种。不光是这样，就是全知无故光尊者在如意宝藏人当中，就是一个修行者不必这个就是战生缘把无暇和断缘心。把无暇不被这个就是无暇所缚的如是所宣的，就是说战生缘和断缘心。那么就是战生缘把无暇已宣讲完毕，而今天所宣的是断缘心把无暇。哦呀，对，他提了千万当等根据的很的安好，可哇没就打把种子的米，没给的说的去了先把这。Domta tam sigin charva jishava richet loye mokum ernamba jedeshi soma tat jepo teris 如宋云尽息先行记下列，不言能毁无少性，行持恶劣，心理法，释怀律仪三位曰断缘心之把无暇。那么此就称之为是断缘心之把无暇。哦呀，对，他第这个能够考试功德。千万当等的，更说的，很多人把的，可罗没就话的，他把种子的没把，他都觉得功德考试学参的是。那么此8种无暇当中，就是说为经所缚、束缚或人格恶劣，或者是无处理心，唯有正心，此4种已宣讲完毕。他别人个考试。Mergi dipsho de chula simba tel sing de mergi dipala shopa chambo tat shaba kabris 而今天所宣的是喜爱恶行，那么所宣的是此。哦呀，对，ta mergi dipsho la gava gorsum niver majeva tampi yondan dam tervati chula shir shoba去了是说八生的事。那么喜爱恶行，就是喜爱不善的恶行之人，就是三门桀骜不驯的，远离殊胜功德，就是居正法与千里之外。哦呀，对，但的mergi dikshul lar gawa sing tu jita wana tam dorna
Giva Jabala on the Murgava or Murgiva or Dupa Shubala Gava. Ta runk li yit simton and ta never Majava Dorna Dupa Murgiva Juba. Tirtam Dorna Tamba Namji Yundan Trava Tirtavala Tartakon Murgi Dikshut Sceneries. 那么喜爱爱心是什么样？就是不喜欢这个善，做善就是喜欢做恶孽。那么就是三门，也就是不挑选的，就是说如是所做的三门所做的尽是恶孽，就是同样的远离殊胜的功德，如是就称之为是喜爱爱心。哦呀，你他们这有那他瓦你这个呢？他瓦他们真清吧个。我的日的人吃的有些难呢，但地面啊日吃些的呢，但人个吉兰的当得到可能呢，这是讲的有个他买个，这是大过的意思。由此等过患的话，那么就解脱或究竟编织果文的这个缘分就会中断的。那么此等过患在自己的相续居不居住时常要翻关的。哦呀，人个。Tarta Murgiva, Ardubala, Shudilla, Gavazrita, Mari. O dear Gossambo, never Majavazritan, never Jivazri. Tirangrana, Star Gunrisi. 如是就是要反观自相续，那么自己是喜爱这个善，还是不喜欢这个做善业的，或者说自己的三门就是说无法调顺的，或者说无法柔和的，是这样的，是不是这样一种状态呢？那么这样要反观自相续的。哦呀，我这个他们是演的人呐，的，但是他个这个mergi瓦个。Ardubala, Shojo Murga, Sam Guyona Konamari. Ritan and Tangomi, Tatsara Rangaran, there's Jagaina, Tachi Giva, Drivjilla, Tuzuzon and the Gavata, Tiftrua, Tuzuz Min. Ta Murgiva, Dubaz, Show Godikon and the Ta, Ergana Keturjojan and the Teo, Chatim is Yen Resigo. 如是我等的话是这样的，那么自然就是并非说是自己认为就是自己没有这样一种恶心的话，如果生思的话，自然对这个就是善心的话没有这个欢喜心，而对这个心恶的话非常就是有一种强烈的心性，自然生思的话是居住的。呀，我这个俺说的么子嘞？今天把他们这的么子儿，没给的把那说就干呢，而给我这不啦没干呢。我就是这样的，你们是不是这样的？就是说，对这个善做善就是没有欢喜心，对做恶就是一种欢喜之心。我就是这样的，你们是不是这样呢？今天把他们这个回家了，他东巴东腾真那干样个，干么子akan di zagzawi dadana ten huichala tan domban don tuncha jeta zagzaw te tamba da kibji maftinna ji ska ayung ska gena kamu jirena te go ta huichala ta tunzu chat domba zindorandi go naun danda going korkon danda matawan danda gnyit yon danda nyu yon danda ji mahchi panda zireda ayung Timyon te mergi dikshullar gavasing, di atsukoner giva jubala mergavasing di timidresing. 那么汝等是不是这样呢？比如说就是做这个，就说比如说翻阅书籍，或者是念诵，或者是打坐的时候，那么是不是觉得很劳累呢？那么是不是这样的呢？自然会是这样的。比如说就翻阅书籍，或者是念诵，或者打坐之时，自然就是比如说头痛、昏沉，或者想睡觉，或者是头晕等等出现这个等等出现，那么自然就是此就是属于是喜爱恶行之作。哦呀，对不对？他们给得把那干呢？Timzirena, Nasusu Timzirena, Mergi Dibala Gana, Ta, Yi and Don Jitter, Wichala, Tajir, Tons of Jajir Dada, Nyani Ta, Kabda Hoda, Dotan, Rena, Kabda Hoda, Marata, Kabda Hoda,
지 잔드 nin 좀 총저 어유이르 무이르 갑다 거다 뒀다는 다 니지오는 말이 뇨지오는 말이 까지오는 말이 어 팀출로는 선시체하는 때 갑다셔든 두고나는 두토는 저리 나머지 득출날 가와승 두지 팀즈레스 如是的，就是说，这个就是不喜欢这个，就是喜欢恶行的，我就是这样的。那么，比如说，就是没有去闻思，没有去打坐，没有去这个就是念诵的话，那么自然，比如说两个人坐在一起的话，那么这个谈论，比如说是经事或者夫妻调地的做生意的等等事的话，那么自然就不觉得劳累，不觉得这个是困，不觉得就是哪怕是一夜的话，那么自然就是没有任何就是劳累之状。那么这个就属于是喜爱恶行之现象。哦，也对的这。 다 지난바 탐치그 야 회차라스탄 돈반돈 튼자단도 디스카톤 다 때문에 제가는 야 년트서 식동 따가 죽다는 스카지서 딴네 요는 말 추서가 죽던자는 때 년트를 따고나 따텀는 뜬도요 그나 팀용하는 때 머기 딥출라 가와싱도 팀센데레스 同样的，你们在这个就是翻阅书籍或者念诵和打坐之时，就觉得很劳累。但是说你们去看电视的话，那么就是哪怕是5、6个小时，那么自然就没有任何劳累之状。那么这个就属于是就是喜爱恶行之现象。哦呀，这大人都这个呢，会人就看见呢，냠는 턴즈 쩌다 이게 저다 고이 냠는 턴즈 쩌다 이게 저다 고이 다가 죽다는 늪디 초초 시리 아니린 두거나 다 까나게 커운jo나 냠는 턴즈 쩌다 예멘베 이게 자고 있었다 예멘 돈 받은 돈 가지고 턴 초초 시니 쩌나는 까나게 커운jo나 다음은 느껴오는 때 어찌고는 호즈 작가치였던 리나 호즈 작가치 예멘베 냠트락시 따가치 다 예멘베 쪼동 걸즈 링카치였던 다는 다음 천 가르송하고는 말이야 추석은 있으면 자도 깐막정하고 뒤에 민니제 까지 나지 착지치가 민니제 오는 때 갑진도 쪼진도 거는 호르잡 갑진도 쪼진도 거는 글렌 쪼르동 갑진도 쪼진도 거는 냠트르티나 다 팀뇨 머기 딕슐라 가와싱도 때리세 同样的，比如的话，就是说打坐或者是闻思或者念诵的话，那么在晚上2、3个小时的这个打坐的话，比起就认为就非常劳累的。那么同样的，其他的比如说打牌，或者说这个就是说看电视，或者是唱歌跳舞的话，哪怕是一夜之间，就是好像是几分钟的时间，就是非常欢喜，就是打牌，非常欢喜，就是唱歌跳舞，非常欢喜，就是看电视。那么这种现象同样是属于是喜爱恶行的现象。머기 딕슐라 가와싱도 지다트 츠르스나 타르릭 차지고 오늘 정오마 오리스 如是就称之为是喜爱恶行之现象，那么此就是解脱会编织之缘分断除的这个就是说果患和是恶缘。哦머기 딕슐라 가와싱 고슴 니버 마지와는 땀 비욘던데 짜르티스노 고슴 니버 마지바싱도 지다 추단 가르와 시킨두니요 고슴 니버 마지바지 추단 탐바 신나타는 땀 비욘던다 담바신드리스 那么三门皆奥不熏，就是三门与佛法相违，就称之为是三门皆奥不熏。那么如果三门与佛法相应的话，自然就居住殊胜之功德。哦呀。 고슴 니버 마저와 생두지데 대 담비 추당 가르와 딱딱 대 리지 담비 추당 가르와 낙거 담비 추당 가르와 셈그 담비 추당 가르와 딱딱 시킨두지데는 고슴 니버 마저바 세네레스 如是三门不跳或三门皆奥不熏，也就是说三门与佛法相违，与生与这个佛法相违的，与佛法相违，义与佛法相违，那么自然这就是属于是三门这个不柔和或者是皆奥不熏。哦呀，得真的利呐，的当他个那些去吧人呐，尼尔马吉巴，而就讲穷着。 我听出了那的主动，后来呢，得到那理个有单独单那，你这去到马腾吧，你为马子吧，对不对看？那个人那得到人到那他这哈下一节，够个一节，够那够个一节，
tim chulon te tro don jagle lenje tundu te nda manda kon te tsing joje ta tim down ma tak ma sin ne kon na mo zo ne chek ne ngag ma ji vari te sim ma ji wa ndo chik jir da tum nga jil chag do o nafsim onosim olokta tim down ne te sim ma ji vari ne ndi chuba ji yin te ne zo te ne te go sambo ta ne ni jiwa ze ne te yo go ne res 同样的三门不接寻，同样比如说一个修行者的话身，那么自然就是没有调寻的话，那么自然比如说就是蹦蹦跳跳的，或者说跳舞等等，那么自然就是说三门这个就是神与佛法相违，也就没有熏佛了。同样的语没有熏佛的话，比如说就是说喧哗，或者说高声的笑啊，或者是唱歌等等，那么同样的，那么疑的话，同样的就是说没有去观察，没有这就是贪嗔痴如是所缚的话，那么自然这三门是没有调佛与正法相违的，那么此就称之为是三门尽奥莫熏。哦呀，顶着的，这个呢，对伢那妈的去把人等那种的，人个做到那心得。你个马子那是搞那天多吃的，热当的、空调的、牙尖的，那他们 number 的、人的，他们是光的、木头的、毡巴的、黑人的、造是天的、心的，去把人的那种的，心的有度，那么个高兴，心的说起话的，人个心的大，人个的心的差了一头过那日子。如是的话，一个修行者的话不应该这样的，也就是三门，尤其是心的话，那么自然就是应该就是时时去保管。那么自然就是，尤其是行住坐卧当中，修行者的话，应该时时把这个管理好自心，就是如是去奉行的。哦，人个心的差了多少呢？力那让是很高的呢，得日日得通的。心的差了多少呢？我的那让是很高的，日日得人就那个个。如是之故，就是如果把心保管好的话，这个身自然会去调柔的、柔和的。同样的，把身保管好的话，这个语自然而然也会柔和的。因此之故，首先就要这个是心要保管好是最为关要的。那么人不这个那面那顿觉得关键一个点，空个根本到那这个是那就是在用的做，他这个。यार चौंतरे जिंदा मार चौंतरे जिंदा तिमरा लीग मार खिचिगा चौंतर तगदग यिदद और गुरगुर चंचन कान न चमा अथरता तिन्यो ली माजे बाजन मागी बारी आती ngakon न ते चगल गदा चंचे दन आना आसा तगदग से दन ngakचरता युरेता मुरे थारे न तखचर को गंदन आना इता थारे न मार छकाखचती उगा को न दन ngो न तिमदा न्यो ते lamaram buche ko na te chechaka ko na sim de tsara matab da na dim zo na te chungkhana jo na danda yi da da son da lamaram buche question tundun zakyo tarse 如是，那么对此等现象的话，喇嘛仁波切经常就是说，或者比如说，那么在喇嘛仁波切尊前就是修教觉的时候，比如说身就是说没有正直的脸色时候，拥挤之状的时候，或者说这个就是说，比如说拥挤于同样的拥挤之时，好像有些时候我压制我了，或者高声喧哗等等之事，你们就是这样，你们在求教觉就是应该管理之心，没有管理好之心，如是经常如是做呵斥的。Timdala lamaram buchi chicha chungkhana jo nda se da timda zitar chungkhana jo ta so ta gna ninja na mar gna uche ga wo ka sa chana chungkhana ma yo na mar chungkhana ma me ti chungkhana sig mine yo na mar na ta chi na thom ta nda kar kora ta la chungkhana sig mine yo na mar ta thom ta ndi halam ta na te tatsan zaga stonchak nisam chazyo na ta chungkhang sing da za mar to jaga yo na mar ta ti chungkhang sing da na go ta titso miner go she na mar te ni mo to cha cha nyo go di ko na te or go ka yo or go da chungkhang go si she yo ta ta choma na te george alam te chungkhang na george alam te da chungkhang na so ti ga te ji ngona ma ton na yo cha cha zat jo ta 다들 인디코는 때 총가는 손데 닥치디 다디 다다데 하호 다다제데 마르티 데블라마람 보시게 특가시나요 따지 팀 따다이데 다 총가는 조온다지 손데데 question 던데 지자가 거는 때 링어 섬도는 탐바다 힙진데 멋지나 손 question 던데 자고 따르스
如是呵斥，这是一种呵斥，你们如同这个进商店般的如是做呵斥。那么呵斥就是什么？就是进商店，比如说商店跟现在不一样，以前在长代地区就是2000多户家户的话，只有一个商店，而且吃商店的话，就是说它规定的时间并非现今样的有是规定的时间才这个开门。开门之时，那么自然它的这个茶叶或者盐，当然自然就是销售的量是有规定的。那么知识的话，自然就有很多人，那么很多人之故。那么开门以后，自然非常拥挤，高声喧哗的，就是哪怕就是说买不到自己所需要的这个茶叶，如是到非常拥挤。那么此时，喇嘛仁波切经常就说：“你们好像进商店般的，没有一阵子正念摄受自己的身语意，进入商店般的如是做合成。”哦呀，得到那得有年嘛的，得让人搞呢，对，搞呢让人个对。天南吧，你他看那就是那用于搞事，他看地那的那的，那个创耳机、耳机、哈达、吃达，tim tulo gnik yarta marta yungu kara harti sarapti karan kur saran kur tim tulo na gayita kapda shet gayongda kapda shet thari olalingo nanda thari tur dongo thari ching dongo nanda thari hartri kun nanda thari ngosa nanda thari chakko nanda timz gos majwa arete yonyan marsik。那么此等过患的话，修行者的话不应该居住的。那么要反观自相，比如说你们到这个金堂之时，那么有没有这样就是说，或者蹦蹦跳跳的，或者是东侧西侧的，头就是往左往右，或者说眼睛也是东张西望的，同样的就是往这边讲话，往那边讲话，或者是高声的喧哗，好像是在修持当中，好像又在空虚当中。如是的话，自然就是不应该这样的。나가 뭐가 총디 타서 라마람 보치고 나 민나 꽉째인데 다 지금 요디 마라 알라파 기운 조는데 레나 요디 알라파 기운 조는데 딘주테 곡스 마즈와서 알라파 기운 젠데 오팀 툴은 요디는데 총단 조진데 오팀 툴은 요디 타서때 야라티 마라티 가이티 가요나티 조진데 오팀 툴은 요디 냐가니다 시가 킨다데 마라 락단 이트니다데는 테 조진데 오팀 요디 타서도는데 알라과 간두리다다 냐스타간두리 난다데 트린 조진데 타팀다 탐치다는 테 라마람 보치 과천 뜬도 하는 거 요타네 데사데 요디 타서이나 마라 지제 때려와서는 간 소포서 약과서 샘도 살아지다는 리드 때 살아이 소통을 했어 如是的，那么自然就是小的时候，喇嘛仁波切经常和我上师就是说，比如说走路的时候就是东张西望，或者手就是摔得很凶的。那么这样就同样的蹦蹦跳跳的走路的姿势，或者说两个人靠在一起，或者是扶在一起，或者是用手就是抱着头啊等等现象，都自然会就是说怎么说就呵斥这种现象都是不如法。同样就是如果保管好心的话，自然这个身也应该是很调柔的。也就是说，行住坐卧当中，身都应该调柔的。只要把心保管好的话，自然也会调柔的。心的查拉马头那个人呢，那下个的艰难吧，家里个龙马他们这个擦出不的人呢，马的他呢，他对马匹送的人呢马。당이 마브지나 지나바 마히네르 마히티 테 지나바 거는 카요는 말. 다 대랑근에 네 지나바란 요룬둘리 차가도는 집고 직자자는 랑기다 치오직 미히기다는 다 히츠 검보도 얼머리다 지나바라 쪼고는 다 쪼디거는 지나바다 티 진들 티 토도는 락는 안 됩지다 만축 那么此等过患的话，以前的话你们不知道，那么不知道的话难怪。那么是如是不知道之故，那么这并非说你们以前是故意去做的，只是不知道。那么不知道，那么自然难怪。那么现今的话，自然就是你们不知道在宣讲，宣讲以后，那么自然你们以后的话应该如是，就应该正念思索，如理去奉行，行住当往当中应该依教去奉行。哦呀。Gosm niver majiba, sana tambi yondan damtarva, sana tambi yondan sing dijita, ta yon takba kawana na te, wherna na ta yondan tamba namji yondan tamche damtarva, se te ta gosm niver majina tamba namji yondan tamche damtarnere, tamba namne gosm niver jiva yenere sun. 那么三门就是没有调训、没有柔和的话，自然就原理所生的功德；如果三门的这个调顺而柔和的话，自然居住所生之功德的。哦呀，对，是。
더그 르냐리 팀출로는 다 chula simba tel sing du ji tere yondan giwa ta tambi chu je nawa mipa chin dan de sab jaba tar cherna chula tuwa mipa rajil la yondan merchin ri so 那么以上是属于是第5，接着是第6，心理正法。对于不具备三法功德与正法光明的人来说的话，就像在狗面前放青草一样的，对正法就是毫无兴趣的。那么结果自相续就不会升起功德。哦呀，对，他打的的，当比去的那米巴生都知道呢，打搞呢，去了新巴的这里有呢，去直上这个新巴民呢。 去住吧啦，家住民呢，得打吧，会那，但去么子呢？选呢，会那今天的早上吧，打的去了住完没把人送。那么心理正法，也就是其原理正法，对正法的话没有欢喜心，如同这个狗面前放青草般的，那么对正法是无有丝毫兴趣的，就认为心理正法。哦呀，对，的，今日是呢，打。 你看，小孩跟你今天把那下个的经文到那啥子上呢？他前个就是这个那么人的，我啥那么人的，这个啥那么人。经文那啥上那个那个ji，读ji这个那马上那个读ji的，但就那读ji是个ji这个那么人。会特别到那，当比去到那他，这个先那得了那个做面，当比去的马先那个做面，读ji面，当比去通那那个做面，马通那那的读ji面。 同样，之前也宣讲过，狗面前这个放青草的话，对狗来说的话是无所谓，因为狗不吃青草的，因此之故，那么它面前不放青草的话，它没有任何伤心的；那么它面前放青草的话，它也不放的话没有伤心的；那么放的话没有任何高兴的。跟它是比喻的，比如说就是说，那么就是说宣讲法的话也没有欢喜之心，那么就是不宣讲法的话也没有伤心。 之心得到法的话也没有欢喜之心，那么得不到法的话也没有伤心之心，那么此就称之为是心理正法。哦呀，他得到了呢，去了新巴的，这吧新巴新的意思。如是之状就称之为是心理正法。哦呀，他这家子会那他告诉你，今天把它去这这个写的我们去那嘛的。 没去的呢，他这家子呢，没去这这黑色公布的呢，过的是出的钱南巴拉下过呢，钱南巴拉下过呢的呢，他拉瑞钱南巴拉瑞这个呢，他去的了呢，我们的你得人去先呐，他嘎子民呢，得人去马先呐，独子民呢，得人个去的呢，的头索呐，嘎子民呢，马tom呐，独子民呢。 대랑 그 추추던 때 쨌다나 때 르득지민 마프천나 가르지민 뜻다와라는 때 너축고는 친구는 쌉잡바타스는 如是的，那么自然，比如说现今在宣法，虽然自己就是不会宣讲法，但是人懂得的经历在宣讲。如是宣讲知识，那么有些人得到法也没有任何欢喜心，那么不宣讲法也没有任何就是伤心之事。那么得到法也没有这个高兴之心，也得不到法也没有任何这个伤心之心。同样的，就是对法中断的话也没有任何就是说就是伤心，或者说没有中断的话仍然没有任何高兴。那么此就称之为是狗这个面前放青草般的对正法没有丝毫兴趣。哦呀，对不对呀？俺说的是那日他妈的，今天把家里个老妈他们吃了，俺说对的，出现的嘛的，可这看的是那的，但那的，莫的那的是用的，这个但讲的是用的那嘛的，他们家里个老妈他们吃的出现的嘛的。 당이 주마시 뒤tirtan가 그 법잡셔요 다다는데 다왁시니리 어야까 강원도 주다데 추즈 제사가 데 니마프가 짱아리 셴나 셴 그렇게 처럼 잠소리 어장거는 데 제르게 키는 그 라트 디셔요 다데 어야까 다왁시니리 추셴나 셴나 마르토 자가서 담 로식세다는 제사가 추추셴는 쓰여는 말 다 추추도는 가트블라마름 부치 추추셴나는 제사가 그 워크트 지가 거는 니 완다 추다 셴나는 제자때나 용카이나는 워크트 지가 거는 말 드리나 다티
다리 값은다 네 얼마르다지데 미기겠다 진난발 자우자 추추도 시작거느니 다 진난바가 얼가겠다 업주겠다 다 추추도 마음신나 진난바가 얼뚝겠다 얼주겠다 고가 단디 추추다오는데 닌디 다오는 착가 문죽지도 얼가겠다 머가 다 닌디 착가 주 차 손하는 진난바가 얼뚝겠다 얼주고 대조지 독지 가지 지가면요 왔다 팀요는 추야 셈바的 这的 대 정문을 잡잡바다 던 주제스 比如说以前的话，我上师的话对汉族弟子根本不讲法的，除非是传窍诀或者是打卦或者是来谒见上师之外，那么自然是从来不宣讲法的。那么呢，当时的话只有普扎上师，那么到这个就是说在雅清就是2-3个月讲法，或者是车真讲走活佛，或者是其他的就是说这懂汉语的讲法以外，那么喇嘛仁波切讲法的话，你们根本就不懂藏语。那么上师我灌顶的话，你们也根本不懂这个藏语。当时是这样。而现今的话，就是根本就是虽然自己不会讲法，但是尽力的就是说如实的讲法的话，那么自然有没有这样一种欢喜心，这个欢喜和高兴之心？那么以前不讲法的话，有没有这个伤心难过之心？有没有呢？或者是现今的话，每天都不间断的这样宣讲法的话，有没有欢喜和高兴之心？或者是间断的话，就是伤心难过之心有没有？如果就是没有这样一种欢喜，或者说这种就是伤心之心没有的话，那么自然此就称之为是心理正法，如同狗面前放青草般的，对正法就没有丝毫兴趣了。这个的了，早是今年把他们这个呢，对确实的呢，他们去的主巴啦，干瓦的，主瓦的，他把的有个人那么多呢，的当年面那种呢，听我那啥路呢，这是一年马里，今年把个二马里，但他。친나바 라브리 컨디나 요는 대란 추추도 톱선은 제가 가원 말 사이 추추도는 다 마토 set던 거나 다 쪼르도 살론 쓰는 말이 그 대란아 콤들이 추추도 대란아 무금 그 감전 조 거기까지 되는 진짜 추추도 쳐졌던 하옹에 대란이 막시 그 추추도 쳤어 자다 삼지 셈난 줘봐 요는 말다 친나바 그 고르도 쳐다봐 오르송이 다 때려 냥님아 셈칸 중드느라 하우 네 고르모 쪽까지고 워송스 옌섬 다 추추도 짜지다는 마 추추도 쳤던 지다는 고르도 쳐 워송이 고르도 쳐 워송은 거는 셈란 조바치는 팀제네 고르도 추추도 제지 론손다는 고르도 쳐 론손 거는 때 셈나 갑트도 팀제네 던주이냐는 말이 추추도는 자주 위다的냥고네 더가와도 꼼빈디히더 자주 지고네 对正法的话，应该生起欢喜心，喜有难得之心。如是对正法是应该居住如是之心，不然的话，如同这个狗面前放青草般的话，那么自然是没有任何意义的。比如说游戏弟子当中，现今的游戏弟子是这样的，虽然现今如实宣法的话，自然没有任何欢喜之心。而如果要中断，比如说就是中断一个这个传承，中断1天，或者是到某地方，比如说我要去甘蔗的话，根本不当任何事。如果是掉了10元钱的话啊，就发生马上很伤心的。那么就说这个法中断跟这个10元钱的话，那么自然时时念着他的10元钱掉了，就是如是的。那同样的就是说得到法跟这个就是得到10元钱的话，自然就是得到10元钱就欢喜心。那么游戏弟子就是这样的，那么是不应该这样的。对法的话，稀有难得，应该生起欢喜心的。哦呀，mergi ri yun chula nawa mi pa jambu de tere son ta dambare tumu ke thabala jugne semki ta domba aralna ngan son len rosa mi pe mukum bi gni le matar son ji ta damba yatana dom ta tam sik charwa sing du ji ta na ta tere son dom sing du ji de tere son domba 以上为第6阶子第7实惠律义。毁坏律义，如果进入共同成后颓势发心，只会实惠律义，那么只会堕入恶趣，别无出路的，脱离不了无暇之处的，那么此就称之为是毁坏律义。哦呀，对，他东当生就觉得他东巴当当吃吃瓦西呢，东巴当干瓦西呢，这个呢。 थम्मों के थकबाला जुगने सोंता थम्मों के थकबा तरता को न सोसुर थारु दोंबा आती
non shonship senhui dumba terta ko na te thabala jugne na te semchi tan dumba ta tam dumba ralna nganson len rosa mepe mokom berni lete matar na reson 那么就是律义，律义就是说毁坏律义。那么毁坏律义，就如果进了共同城，共同城就是属于是别陀界或者是这个菩萨界。那么菩萨界如是受了这个戒律以后，如果毁坏此律义的话，那么只有堕入恶趣，就没有就是脱离不了无暇之处，没有别的出路的。哦呀，对，但为哪呢？他们个他把是说说他的。dumba ta puernana ri shisosor taru dumba tsawa je ta changger nga tirtam dornana te ndatum ni janga tsak sam potan te strong goner yeson tirta ma strong dadana te shisosor taru dumba tan garwa ganana oti Shisosor taru domba dan garwan garnan te nganson len rosa menrene shisosor taru domba la mungarwat ta chigi gnimbo chamba da hivjin de tin terta ka tion na te garware shona na te la shkhwa tan gyoba ta shirchu she de shinchu donsim de igon reson 如是就是如了这个共同整洁，就是说了别脱戒的话，也就是别脱戒，就是属于是根本加究的话5种，或者是253种。那么这如果就是受了此戒，而就是毁坏的话，那么自然堕入恶趣的。如是，那么就是对治的话，以正正生念色受，而就是对治，或者是忏悔，法路忏悔的。如是，这就是如果做的话，应该法路忏悔，如是而做对治的。다 terta ko ndatum ni janga chitsa sam seguna te shisosor taru domba na shansu domba ta ngarwa khurzi to na te kya rezina ngarwa khurzi ta rankon na tamba ta hivjin ta maftin na go na kyun tagri o timchul na rankon na ta shisosor taru domba ta no shansu domba terta ta ngarsi to na te tarta ko na mahi pa ta magi pa ta wa me pa ta Testa nyumo baka wan men wan ke ote shisosur taru domba tan garzi ko na ter jet tang jonere ne tam dorna tamba da hibjin da tenda rang garwa khorna la te shkhwa tan jopa ta shirchi sheji da karchenere na marto shkhwa tan jopa shirchi ma shisosur taru domba tan gar khorna tang ta nganson sam len te rosa zen men zon te mokom bagni len te matan reson 总之就是253种戒律，或者是内的菩萨戒。那么对于这个就是实怀此戒律的因是什么？自然就没有这是正知正念色受。那么同样实怀的因就是说不止不动或者放逸当中，如是的话会毁坏的。那么对治之心的话，应该就是升起忏悔之心，而且要换境，如是去做对治的。不然的话，不对治的话，那么只有堕入恶趣之因的。 ya tertavri dana yuttam che quernana gi stafsum zambir gimning dombaz ni zonte mawlen ztana matum zta dombaz la men zchigayo na marina te stafsum zambir gimning dombani zonte te naxi nanga yong zog parchir choba o tim trulona na tarta kona ergisirta ergilonta o tim trulona ergisir mata ergilon ma tertam durnam dombar la meniz halam dinana yoj mari tachin na bate tak thamchi kona na te shu tarta ka chamju ko chamsun zimbir gimni ka dombani zonte te Chongsha ahi, chongsha hi gona re ko na. Chongsha mahi na, kong tangar ko na chiga kona mari ne. Tir chon tangar ze ko chon ta. Chongsha mahi na gona na tir chon dare ne. Chongsha ahi ga. Chongsha la na rang mikam rev zen to na te kiba ta te achikon na rang chong ayo. Tim chol na chongsha tala na ti jendala na te zawzu yida da tangi Wagayut tinda denate zalzum zak ayo tim chulana na nyumo wando chigir na tumu ko wando khorna nyimbo tin atafta ayo ter tina na te domba dangan na mare te main tin zotin
教生这边给你个东巴你总点那的，给是给弄这个东巴是记得的呢，的中下呢马戏，中下马戏呢的中下的戏人的呢的了呢的，绕是马戏，我听出了呢的占巴的戏人的马丁，的牛毛把往的可的个去的呢，我听。de domba de blan ko na tharwa thum ga na te domba de blan ta na garwa khor na ko na te nganson len rosa men zo na te shenere te nganson la chi sona na te mukum bagni re na mukum bagni te la na te matar ziz ko na jiz shenere ne zazo ida de tamba da khibjin de tin de shi sosur tarwi domba non shan chup sen ko domba如是的话，比如说在座的大众的话，就是说这种皈依居士没有受过皈依居士戒是没有的。同样接着就是说一戒居士、二戒居士、三戒或者全戒居士、沙弥或者比丘等等戒条都是受持过的。那么自然受持以后，就是为什么会毁坏失坏的原因是什么？主要就是很多就是不知道。那么戒条是什么？戒条是什么？不知道的话，那么自然他就无法就如母般的受持。那么自然就是如母般的受持，自然就是也会就是说没有正知正念身受不方欲而受持的话，那么自然就是会谈就是烦恼所缚的话有没有去对治呢？如果受了此等戒条，而且是说没有去守护，不知道戒条的话，那么主要的因就是不知道。那么自然就是此等是应该知道的，有没有如母般去守护，有没有这个当烦恼生起时对治呢？如果没有对治，说光是受了戒，只是无法去步入解脱，反而就成为堕恶趣之因的。堕恶趣的话，自然就是把无暇之处的，无暇之处的话，自然就是没有任何就是说就是修持佛法的机会的。因此之故，希望大众就是正知正念实受及对治，就是说不防御当中，就是说弄清楚戒条是什么，那么自然就是如是而且对治，就是不要被烦恼所缚。我也得。这到人的他这个这个呢，上个节他把了10年上过呢，上个节他把了10年，那么等接触了，当时年呢，让人碰了就业呢，我这个节干完吃饭的，结婚的呢，当别去了，人生他有。同样的，就是释怀誓言的话，进入迷城里以后，就是对上师和金刚道有为对境的这个破三位业界的话，那么就是不仅只是支持恶果，而且会扬起他众，当然就断绝了成就的缘分。上述8种无暇，就是远离妙法，就称为是解脱灭灯灭。哦呀。当生就多吉他巴拉修尼，当是热的呢，热的，当地上干那的东巴的木种，这到东巴的娘那呢，的人来那的人当人那个尼嘎当那的。多吉年娃的基西高那人那人说，我这个干娃的成就那人呢，这上个。Chugura Juktani, Zontin, Sankan, Dumban, Mukum Division, Don't Gonerism. 如是进了迷住金刚城以后，自然就收了这个灌顶或敲具以后，那么自然如果对上师和金刚他有而这个破这个三位业界的话，那么自然就是不光是自己也殃及他人。如是的话，那么自然就自他都会成为这个堕金刚地狱的，也就是断绝了这个成就这个缘分，这个成就的缘分的。因此之故，那么如是的话，就是入了金刚城以后，那么如同这个自己的这个眼目般的要这个受持这个誓言的。哦呀，当上多吉他巴拉修的上个东巴，他们这个三样本地些那样的，他们这个毛都是要个的呢，他们多那的，他们这个不的呢，吃的就这样子那的，拉玛当吃这个，我的个上突击，他们这个的啦的，的那里上。那么总之就是说，如果就是入了迷住金刚城以后，自然它的戒条就是有100千万的这个戒条。总之是这个句句的话，那么句句就在这个上色的这个就是金刚三身人了语之中，那么句句在此中的收出此三，这个就是生于金刚山的话，那么自然就居住了。哦呀，对。
다들다 도르나 라미 거다 라미 송다 라미 툭다 가르나 대성 그 땀식 냠바 땀님 세네리 오도르지 체적 거다 송다 툭다 가르나는 띠뇽 땀님 세네리선 总之就是不违背三经概，也就是不违背上师的身语意，同样的不违背金刚道友的身语意。如果违背的话，那么此就称之为是实怀实验了。哦呀，但得当多那拉玛当多金切这个个啦你去下去过那听出了拉玛当多金切这个个的那的你大个节，亲人的节节，我听出了那的lama tang dorjim chetok kelana ta don tak yije tim down shinana te ski tamsi nyam sonere ne tam nyam senere se 如是对于这个上师的身或金刚道友的身，那么轻视或者说比如说取恶名或者是说恶语或者说用殴打等等状的话，那么自然就是已经毁坏了此身之这个金刚身之戒律，那么此就称之为是破戒者破实验者。哦呀tim chun lo song ge tam sik sing du ji de lama tam che chok go na de song de chak ba sen re na kwa chak je tim chun lama tam che chok go na chok song kwa ma ju da de te la na chak je de la na song ge tam sik nyam se tam nyam sen re se 同样的预备语之戒律的话，那么自然就是上师于金刚道友的就是违背语或者是不依教如数奉行的话，那么此就称之为是也是破实验者，就是实戒者。다 팀자다는 때 카톤다 기주터 다음도나는 때 머시지달라는 때 송그 담식세다 냠느리스 同样的，比如说就是念诵或者是念诵的这些，那么中断的话，那么此也是称之为是，就是说这个语的这个实验就是破除了，也就是称之为是实这个或是实实验者，毁坏实验者。哦呀，他투기 담식 생두지 다원은 담 라마 담 체적 거는 투단 거와 거와 들다와라는 투기 담식 세는 담 도르나는 때 어찌거나 상거나 추 잔라는 때 생고 생 고지 탐치 또는 먹선데 잔라는 때아 쉣 든주이나는 때 투기 담식 냠바세는 리스 那么依止试验的话，依止试验就是上师与金刚道友这一如是的意相违的话，那么只有称之为是依止试验毁坏种子。比如说金刚乘的这个秘法的话，那么不应该泄密的，就是泄密给他众的话，那么此就称之为依止试验就失毁了。哦呀，得到到呢，得今南把他们这个呢，打造是鸡，的这个。我们对某些交往到做些高档把子，那的鸡蛋的，他们那边个啦，你鸡，个啦那的你鸡，送个么子，突然那的，格瓦口子这些，我多进去这个个啦，你鸡送啊么子，突然格瓦口子这些，我们打定牛那的，他们牛我买那人呢，他们牛的印的呢，说的，什么到那的，多进年罗马多这，我们就是有那么人呢，那他们去到那去南巴口那，早上去突然去送的那的，他们去的年卡嘛去，格瓦的火卡嘛去，早上去。कास्टन तेंगरवा द खोरना ननते ति तमा तुचको ननते शकवा त शिरचुतन ते लामा तेलाफ्ते न दोरजिम चिटक तेलाफ्तिन दे तेरंग शकवा त शिरचुत जग गोनरि नमार्तो नन ते गरवा द खोरदा ननते शकवता निमाता न दावा चोसोना ता दोरजि नरवा मार्तो जगजन जोसा मेन लेंगन दुसनरि दला जाज बि गोनरि से 如是的，就是入了金刚乘以后，希望大众要谨慎的。如果就是对上师的，就是说对身情事或者语，就是说不恭敬，或者说这个以相违的话，或者说对金刚道友的这个是身不这个是轻视，或者是语不恭敬，或者是以相违的话，那么自然此果实就是说是金刚地狱的。如是之过，如果有的话，那么自然应该升起就是忏悔，也就是如果是对上师或者是对金刚道友的话，以上师或者金刚道友升起这个就是毁坏忏悔或者是环境就是清净。如是的话，如果没有做忏悔的话，那么自然就是此果实是很严重的。如是之故，希望大众谨慎，如是而去做忏悔，发露忏悔会环境是最为关要的。
哦呀，他这样去给别人去吃的点心。以上属于是今天所宣之法。Sunam de tamchide zigba ni de toni ni bi janama pamchi je ga nan che walwa chuba chibin chole doa dolwara go Oh